Kacerita dugas pidan, ada raksasa sakti mawisésa. Adan raksasané ento Kala Rau. Ulian kasaktiané ngabar-ngabar, liu para déwatané jerih ngarepang Kala Rau. Ento makada Kala Rau nyapa kadi aku. Raksasa Kala Rau jatuh tresna kapining Déwi Ratih. Pangaptin ia I Kala Rau apang sida ngelahang Déwi Ratih. Ento makrana Kala Rau setata nguberin Déwi Ratih. Apang tusing sida kagelahang tekéning raksasa Kala Rau, ento ané ngranayang Déwi Ratih setata makelid tur mengkeb silib. Pih, ulian ento ngabar-ngabar pedihné raksasa Kala Rau. Yén nyai terus nulak tresnan Ingong, Ingong lakar ngebug Wisnu Loka. Antosang, Wisnu Lokané lakar ajur lebur kagebug antuk watek raksasané. Ningehang munyin raksasa Kala Rau buka kéto. Pih, ngancan mulisah Ida Déwi Ratih. Samaliha Déwi Ratih nénten ngarepang wénten perang, ulian I Raksasa Kala Rau buduh kapining dané. Ento ngawinang Déwi Ratih nguningayang pikobetné maring para déwatané ring Wisnu Loka. Pangaptin Déwi Ratihé, para déwatané prasida ngelidin perang. Déwa Wisnu pinaka manggala para déwatané, raris ngrincikang naya upaya, ngarepang Kala Rau sané sakti madurgama. Singgih Déwa Wisnu, sungsungan para déwatané. Tulungin para déwa déwiné, apang nénten kagebug antuk raksasa Kala Rau. Manira pacang ngrincikang winaya. Sedek dina anu, Déwa Wisnu mulpulang para déwa lan déwiné ring Wisnu Loka. Déwa Wisnu pacang micayang gatra becik. Déwi Ratih nyingakin Déwa Wisnu makta caratan. Raris dané matakén-takén ring manah, napiké isin caratané. Caratané ené madaging tirta amerta, apang iraga ajak makejang idup langgeng. Inem aclegekan. Iraga ajak makejang, pastika idup langgeng. Déwi Ratih nunas tirta amerta tur nginem aclegekan sakadi pituduh Déwa Wisnu. Sapuput nunas, tirta amerta punika kaserahang ring déwa sané lianan. Dugas ento, para déwatané nénten uning yéning ada Kala Rau di tongos ento. Raksasa Kala Rau nyuti rupa dados Déwa Kuwéra. Déwa Kuwéra siluman raris ngoyod tirta amertané. "Ih, Déwa Kuwéra, da oyota tirta amertané." Déwa Wisnu uning sané ngoyod tirta amertané tuah raksasa Kala Rau ané masiluman dados Déwa Kuwéra. "Cai boya Déwa Kuwéra, Cai raksasa kala rau." Déwa Wisnu raris nibakang cakra Sudarsana tur ngenénin baong raksasa kala rau. Baong i raksasa pegat mapisahan ajak awakné. Buin kejepné, tendasé ento mawali dadi raksasa kala rau. "Sing buungan cai ajak makejang kal uluh ingung." Sedek dina anu, rikala Déwi Ratih mangulayang di langité, nadaksara teka raksasa kala rau. Raksasa kala rau nyadang Déwi Ratih. "Ih, Déwi Ratih, kal kija mengkeb? Nyai tusing ngidang nulak tresnan ingongé, jani gantin nyainé dadi somah ingongé." Déwi Ratih tusing ngidang makelid tur kacaplok tekéning raksasa kala rau. Raksasa kala rau kedék ngakak nyidang nguluh Déwi Ratih. Ipun makeneh suba nyidang ngelahang Déwi Ratih. Déwi Ratih marasa liang krana raksasa kala rau tanpa awak. Déwi Ratih pesu uling baong raksasa kala rau tur malaib apang tusing ketara. Ulian critané ento, krama Baliné lantas percaya, rikala bulan kepangan, Déwi Ratih kacaplok kala rau.